23 February 2025 kuchokera ku Times Television timanyadirako kuti TTV tafikanso ndi chiprogramu chija cha Hot Current. Chiprogramu chimene cholinga chake ndicho kuti tibwere pano tilankhulepo pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Inu amene muli mipando yosiyanasiyana amene malandira misonkho ya Malawi timalankhula nanu kuwuzani kuti kodi anthu kunjaku akuti chani. Tikapanga zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Dzina langa ndi lomwe lija Wonder Nkhwenda Vivi Msisya ndevu zamwayi. Sindili ndekha, ndili nawonso amaphang'ombe a Vayana Chunga. Takulandirani Vayana Chunga. Zomwe kwambiri. I try to teach apa mkuku kuti zina la zili tchula bwino limavutabe. Vayana Chunga. Usati Vayana. Vayana. Tini mafuta ochuluka mdziko muno. Yes. Ndenthazi nomangovomera kuti ayi pachikonzeka ye mafuta ena. Mene mafuta alili mdziko. Like serious tizikhala tumbakangana kuti dzina limalira mwanzo. Afuna kuipanga spini. Zofunikira. Chizina yana mabwesa pakati chicha. Yes. Wakhala pakati mwambiriro. Pamene chilipo. Chanchani view iyi. Mpaka view baba. Live view. Awachipongwewa ndi ajona pankuku amaphang'ombe asole ansukuluzi chidule timati amsuku takulandirana msuku ndi zipongwe zanuzo ziko mwambiri. Program yathu ya lero tufuna tikambirane nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndi imene a president amakumana ndi achinyamata kuti akambirane nkhani zimene iwo adalankhula mu State of the Nation address zokhuza achinyamata. Ndiye kudali ngati kulankhulana nawo achinyamata kuti achinyamata nkhani zanu mu State of the Nation address ndizi mukuti bwanji. Adakumana nawo adayankhulisana ife tikuzona bwanji ndi nkhani imene tufuna tikambirane. Katikati momwemo tufuna tionenso role ya achinyamata pa nthawi ya zisankho makampena kubwerako kodi achinyamata amagwiritsidwa bwanji ntchito tikambiraneso nkhani imeneyo. Komanso pali nkhani ya zaka za munthu amene akufuna kupikisana nawo pa president. Pali maganizo awiri. Pali anthu ena akunena kuti timanena kuti munthu amene sanakwane zaka 35 ndi amene sungapikisane nawo pa udindo wa president ngati sunakwane zaka 35. Anthu ena akuti chifukwa chani? Why can't you do it at 30, 25? So pali maganizo ena akunena kuti kumeneku titatsitsa pang'ono tibwerere mbuyo chifukwa choti munthu wa zaka 18 akhoza kuponya vote. Then why should you wait until you're 35 to be president when you can be president even at 20, you know? Then pali anthu ena akunena kuti kodi sitingaike malire chifukwa kadakali pano palibe malire. Munthu malingana iweyo ndiwe Malawi zokwanisa kutoka president. Anthu ena kuti sitingaike malire kuti malire akhale 80. Kuti munthu amene wadusa zaka 80 asamapikisane nawo pa president chifukwa chani. Zimene zonse tufuna tikambirane program imene. Komanso tidanena ife nthawi inake so kuti izi zimene tikufuna tipange zokuti tufuna tizigula mafuta. Boma la Malawi lizigula mafuta kuma boma ena amene ali mafuta. Osati kuzira mwa madobadobazi. Kodi tikuzimvesesa nde tidawava kuti a president osati damva tidaona a president akupita ku United Arab Emirates kuti akakambirane G2G ndi UAE. Nde adanena kuti kuzabwera anthu amene azabizilise zimenezozo. Nde kudabwera anthu. Funso ndo kuti kodi anthu amene anabwerawa ndamene odi kapena anthu ena akapanga anthu kuti abwere zizakhale ngati kuti kukambirana zinthu zina zake useliko kuli anthu ena amene akufuna kumaba ndalama. Nde nkhani zimene tufuna tikambirane pano. Mene manenera ife timangobwera kuzanena nkhani imene zilili. Ngati zikupwetekani deal with it. But the truth of the matter is we cannot continue kumangopanga zinthu metu upangiramo nkusamaona zopindula zake. Program imene imatifika ndi thandizo lochokera ku Ceres Enterprise. Timvo tenga wa Ceres Enterprise. Zochitika ku break zimakhaza mbiri koka kuchitika zinthu zina zake kuno. Nde obeti sabotage. Mukamabodi sabotage. Obi wa mwabonya mapango mbele sana kudaba amapango mbele. Tikali nawo amapango. My microphone inali yozidi sabali alisana ambe. Chabwino pali zina za kuseri kuzibwelea. Program imema kaya live ndi panoti live mu studio muno zochitika zimakhaza mbiri. But anyway utenga uchokera kwa ma proud sponsors athu a Ceres Enterprise. Timakamba apa za nkhani yoyamba kuti Chakwera atapereka State of the Nation address adaona ngati nchofunikira kuti akumaniso ndachinyamata nde malingana ndi chikonzero chimene akunza akumana ndachinyamata chigawo chapakati ati ali ndi chikonzero choti akumaneso chigawo chakumwera ndi kumawa komanso chigawo chakumpoto kuti akambirane nkhani zokhuza chinyamata zimene zinali mu State of the Nation address. Reaction yanu ndiyo tani maphamombe? Choyamba
as a strategy ngati ndondomeko imodzi yofuna kuti alimbikise ubale ndi achinyamata komanso akope anyamata ambiri kuti azikhala involved mukayendesedwe ka dziko lino. For me, I think it's very good. Tiziyamikira maganizowo ndi abwino. Mwina titha kusemphana pa nkhani ya implementation kachitidwe kake. Chifukwa 1 ngati mukunena kuti mukhala pa online koma mwatseka kunena kuti anthu sangathe kupanga feedback, anthu sangathe kuyikapo ndemanga zanu, ndiye kuti muona kuti mukamanena mawu okuti engagement kapena kuti interaction ndiye kuti mwalephera. So for me, the concept is a good one. Koma nkhani ya mmene mukuyipangira is what we may argue and we may differ. Njira ina muonanso kunena kuti onse amene analowa, yeah, anthu akhala kumafunsa mafunso kuti anyamata akewo, are you sure this looked staged? Even mmene anthu amafunsira mafunso awo chifukwa zikuoneka ngati kuti awawa mwina ndi anthu onena kuti anachita kutengedwa amene audziza kuti sakatibweresera mavuto akakhala mwina pro government ndi mwina motero. So tikucheza actually you even mentioned kuti it would be good atanena kuti tifuna tenge achinyamata ena a DPP, achinyamata ena a UTM, achinyamata ena a PP, a MCP, zigawo zosiyana, gender representation in terms of maskulu, ena ku college, primary, different representation kuti tuonedi kuti nkhani zimene zikukambidwa engagement kuchitika ikhale holistic in a sense of representation. Koma tukudziwa kuti kumalowaso nthawi zinandale komanso aliyese amafuna kukhala very careful not to expose themselves. Timaonaso kakhale even kuti ukalowe ku office kapena kuti ena amathamangisidwa kumeneko. Tinaonapo Malema kunthamangisa BBC reporter ku Freedom House ku South Africa. Yeah? So anthu amafuna be kuti aziteteze kuti asakhala very vulnerable. Koma as a concept ndimaona tinali nkhani yabwino. Now pomaliza ndinene mawawa kunena kuti mwina kukambirana nduko koma chimene chimavuta at the end of the day nkhani yomwe ija timakhala kuyikamba kodi tikakambidwa zinthu zitimangozikamba kamena we mean it kuti zinthu zichitike. Do we really implement these things kapena ndizongolubwa? Because zinthu zikamazi yankhula and they remain like that, then it's useless, it's pointless. Especially mu chaka cha chisankho anthu amaziona zinthu ngati zimenezi ngati zonena kuti mungofuna kuti mpeze mavoti. So once more, the concept is a good one. We may differ in terms of interpretation and hopefully aphunzira pamene sana chite bwino kuti akamapanga ku Blantyre, Western region ndi kumpoto, I'm sure akhala kupanga improve ma areas amene ndiyankhule motero. Chabwino, reaction yo imene ya maphangombe amsukuluzi, your initial reaction pa engagement. Ndinene kuti nkoyamba mwina nthawi yankulesa na badwe komano ndiona ngati during my time ndili moyo sindaone mwina this kind of an engagement kuna president apanga engage the youth komanso mwina kuyamba kwakeko kwabwera ndikuganiza kuti ndimene ma reactions anabwerera ndisona kuti kunabwera mafunso ochuluka pa projects ena zimene zimazakhanga kuti no zikupanga overshadow zina zabwinobwino zimene zinali musona muta ndanena. I think it was in some kokwanji kunena kuti the presentation imene a president adapereka ku parliament kucha kunali ma projects ena onena kuti they are real projects, they are on the ground. Komano zinakhanga kuti zapangidwa overshadow ndi a few details amene amaoneka kuti sorondola pa ground. So mwina president amafuna kuti achinyamata aja kutheka kunena kuti zimene zomfeka kunja kwazolero mwanena zabodza wait a minute guys, pali zinthu easy womalangana kutani ndikupanga. So ndikupanga agree ndi amaphangombe kunena kuti it's good. By the way ndimazifunsa kuti anthu ngala china uchizinkandawira chita undi chani Minister of Youth and Sports izizi akupanga president kuti siwacho bwezi mana makhala kuti akupanga engage achinyamata now and again. Okay, koma minonenera amaphangombe kunena kuti a president much as this is good zisangokhala kuti it's a face saver kuti tinabudula nkakapena ndiye tikufuna kukhanga kuti tikonze china chimene china ndipateka kwambiri posafuna kubwereza zimene alankhula amaphangombe awakulu ndale tizisiya pambali. This ndikulankhula okuti akhala kubwera mtsogoleri wina olo nthawi ya mthalika I wouldn't have celebrated that. Alipo anthu ena makamaka mu social media akafuna kulankhula ndi mtsogoleri wa dziko
No matter how much frustrations people have, Abwana, let's respect the president. Even that office. How they're going to speak, the language they're going to use in talking to their president. It's so demeaning, it's so degrading. So, we might differ, president. I don't think at DPP they would love I don't think IMCP because they do. I don't think they would be happy to see whatever. We have one president at a time. This time around, that's a winner. So the issue is respect to my offices. Let's can respect. The office ya former president Inde. Ulemu. Yes. Can the office ya Abusa. We can engage constructively. Tito siana maganizo koma tisankemao. Tisankemao kwisanchito. Pochita vent out your frustrations. You know you have seen Antoena, or you are doing a debate. Mukanga makadi nake odi you will interview winner. Meno kapita ntima heta kumenya mbuzi ya mtu. Aso anofundo. Fundo za nani? Zatira. So abana, we might differ the president pamena wende sazindu zao. Yes, and you're entitled to. You're entitled. You can voice out that frustration without having to insert. Yes, nobody is going to force you kudu kubezo ajunabanga tarifa. No. Yes. Komano, can we engage the presidency, the president in a respectful manner? He is the president of this country. Please. Yes. Onditakasa. Yeah. Vuto remote metri nalo malai muno as a people. Timachita attack the person, not the issue. Exactly. So no momoti tikambe nkhani ya forex. Tifuna kuti timutukwane munthu huyo. It is possible kupanga argument ndineyo on a matter of principle. Ndikugwiriza ngapena kusagwirizana. Koma ndikukhabe ndi kumakulemekeza kuti wanda. Yes. Kumakulemekeza kuti wayana kapena kumamulemekeza anzanga. Yes. Koma timakhala ngati kuti umuntu umenewo tilibe. Now we need, and no wonder tikumakamba nkhani ya political violence. Makaso kuzana ndachi nyamata omwewa. Chifanya nina kuti tikukula ngati anyamata koma osatha kulolera kusempana maganizo ndikupasana ulemu at the same time. So for me, kunyoza kwina kumene kumachitika ngati pa social media. And do you know kuti ali panthwena amene panopo they've lost followership. Anthu ankasatira koma they are losing followership because anthu anaona kunena kuti they're too petty. You know, sungamangodzuka munthu daily kungonyoza anzako. Tukwana. Daily kungotukwana basi kungotukwana ngo kana kanthu amata winchisiru. I don't think even munthu wanzeru angamakuone kunena kuti ungamatukwane anzako every single day kumaona kuti iweyo ndewo pambana. No. Koma we can actually be able to engage on issues. Nkunena kuti sona ine apa ndona tana khoze koma apa sana chite bwino. And you know so MCP you should be able to respect and amene akutha kususana nawo on that level. Tilibe balance menezo. I'll give an example. Yes. Ali banthwena IMCP today. They believe within September 16. So kulwa IMCP awina. Yes. Winner unena kuti no. Other winning the awina and what? Yes. You understand? Yes. But for the menya no. Why do you have to fight? Wait for 16. You MCP meno konena. Ndi ajokola to come ndi meno konena. Yes. Winner sangone jonjo. Yes. Winner kono ajokola zwafu. Respect that opinion. Yes. So why do we have to fight? Yes. So demandira kuti kukupatsa opportunity kuti abana engage the president. Abana apule zamafusa tuzi. Corruption mbanga na ibadi. If I jamani kuvutika khandi ya corruption ngono kuti it's still worsening. Yes. Let's engage. Let's decide kutukwana zinthu. So I'm hoping kuneli ikamabwera ku Blantyre kaya ku Zuzu one aspect imene naona the newspapers quoting amapanga quote some youth organizations. Yes. I don't know program arrangement ya tundwanji because they have to be engaged in this. Kuti identification ya 100 amene inaenda bwanji. Yes. Why didn't you give an invitation to Zibani? Soundeke so fake. Kwa pasa Zibani no UTM tibwereseni iko achinyamata anu ka 20. Inu DPP tibwereseni achinyamata anu 20 mosokozedwa ndi director of youth wano. Yes. Awawaso kuti anthu aonedi kuti anthu amwapa amwaita nati more representatives of youth
To their credit, achakwera amapito kankhamafuso ku parliament. Kuli aphungu siyana-siyana. Aphungu azipanizo siyana-siyana. Ndipo they are more volatile than maybe achinyamata amene angabwerere. And amayankha kumene kuja. In fact, one president amene wakhala kupita ku parliament kuchoka nkhamafuso zaka zonse za udindo wawo. So for me, I think that would be very progressive. Ndipo mutakwapanga challenge anzana amene azabwere kusogolo. Kuti kumatu anzatu aja ankayesa so tikhala ngati mwaika seed ya engagement at a very leveled playing field kuti aliyesa atakhalapa iyo yankha mafuso parliament anthu ena akhala kumanena apo kuti yayi mafuso ajamalandiriratu pati pamakhala supplementary kapena follow up question which you can ask and inenda kandi kumasirira to be honest achakwera nde anthu madabo kuti aphungu athu mema pangira phokoso mucha mulibe mafuso afuse achakwera matuka mema matuka and scars ene mafanele kuti zingene zozo ile because ile tipakupezela yakati wanafusa lelo yes you can take questions you can pick another question ora ngomela kunja ajama na kuti akwatetezawo kuti shouldn't be Africa airport ndikaniza wakwesiyaboma wasati aya microphone ifeso tizigwira tizifusa kupachireka pacha osakhala ngodawo basara ayi chifukwa chani anakazikizeni mbuyo mwezaka lekali then he goes to BBC awuka mafuso matifusa ifeyo you know those people they ask us questions in the ballisti yantu amama ndifusa nawo mafusa I contribute questions ana akakuti amatulusa president aja a president akha kupita akayendera kunja ndi kunjaka kumana ndi atulankhani umeko muganiza kuti akhuza kwafusa mafuso yake. Do you think if we enjoy if our president is being embarrassed on international media when if we can also help him tikamachita manyazi tose we may differ on command as a country tose timachita manyazi so timagamba nkhani ya chinyamata kwina kuti akangoturukirako. I want us to watch these two videos quickly ndeti kambirane achinyamata omwewa amene amakumana ndi apulewa ndi zimene akuchita mwina kunjaku nthawi imene tiliyo. Obi tasewera tima videos itakumachingati serema gali moto ya MCP mene mabiro kabandisa sonkano ku malundani wati ya nyambu yafika pa serema aba ya panira nimene mukuoneramu it was almost new mantoki yanditu achita yetu wapalibo sina ndio sana hadi sana hivi ni hapa angalika ndichukuti atose nje kuona mtituzi mwanditu hapo ndi salaba ngakale form kama zovinao sana fike beko maroba na mwizo tisa polisi libe gari moto mimi natamanga bweba na mimi na tawe kwa zifika nditu kwa serema machingatie kapolombo live jere live Roma tasiza yamo ya Congress jere Congress maila malele Congress maila malele ngopola ni ala kubana batala kwejizi awagamo ya Congress janyua ni yejo awe kuli guys ambaye kwera Congress ya indudu bana Congress ulendo Ramo ya Congress ni nyere jipite lero limeneli kumachinga kuti timati kwansanama kunsanama kumene achinyamata ena aphwanya galimoto za Malawi Congress Party chifukwa chokuti kudali kusamvana. The issue is kuti muone mu video mucha obiti kama yankhula ndio tutha umaponyaso zithuzi zinazija if you see simukuonapo munthu wamkulu wina lense ndachi nyamata amene timatukambira nawo amene nkhani yawo ili mbala papa kodi tizikhalirana bwanji mu nthawi ngati ino achuka amene timati asogolera amawa Malawi wake amene tikumanena kuti ya 2063 awa 2063 awena azakhala ali pasogolo ndithu asogolere koma can you imagine the kind of country we're going to have if this is the kind of caliber
of young people that we are raising. Ndizomvesa chisoni. Takhala tikumanena kunena kuti olo mtakhala kunena kuti anthu simukuwafuna motani. Ontakhala kuti Congress iyo kandi DPP kandi UTM madana nayo motani. Koma tisaiwale kuti first ndife anthu. Zandalezi inu kunalibe DPP, kunalibe UDF, kunalibe MCP, zinachita kubwera izi. Tazionaso zipani zimatha. So tisamakhale kuti ndalezi zichita kupanga mpaka kupanga define our whole life. No, there's life even outside and a bigger life after politics. So kugwisidwa ntchito ndi anthu andale nkolakwika. Kulephera kuvomereza kususana takambakale ndi kuperewera nzeru. Inuyo achinyamata musalole kugwisidwa ntchito ndi anthu ena. Komanso pali nokha muchite manyazi. Ndemwe jambulidwa zithunzi akakumangani kana kamuzinena kuti witch hunting. Aboma akudana nafe. It can't be like that. It's easy tinanena pa program bana. Kuti zachita condemn violence in all its forms. Kuchitida kwa wina aliyense. Kamuchitira Congress, kamuchitira DPP, ndena nkanena kuti nchifana mungozuzula Congress. Mungozuzula Congress nati enawo ayese achite against Congress tizazuzula. Tinazuzula zimene zinachitika kundirani. Tinazuzula zimene zakhala kuchitika ku Central Region. Tinazizira kulowa chile. Tinazuzula ndipo tisitizasiya because what is wrong is wrong regardless of who does it. Exactly. Amsukuluzi munamukoneka kuti makhuzira kwambiri. The issue here is akuti they were being provoked. Kuisatira nkhaniyo provocation yake kubwera pamene anali mukali moto akuti amanena kuti boma ndilo bweri achakwera sakuchokayi. Nde anthu malingana ndi mikwiyo yawo mmene mavuto awo amene akukumana nawo kumaona kuti mavuto amene tikumana nawo I think ndi amene ali boma ndi awawa. How dare you do. Now here is our issues. I want us to reflect on these two issues. Kodi, when you are being provoked, how do you behave under provocation? Number one. Number two, kodi iweyo amene ukupanga provoke wanzako, how do you tingamakhale bwanji? How do we, because the President Opuma Bagiri Muluzi achita condemn, and I think I've seen UDF yachita release a statement that is condemning. I spoke their President Bakiri, former President Bagiri Muluzi, to say no. You won't get if a UDF are making a banga fight for democracy, tima kumudu tikamaona such instances. Is easy Jonah. Mbali ziwiri za koini mozi kuti akutiputa ekena atabwiza chipongwe tizikhalana bwanji limozi pamene tikusempana mazochita ndi maganizo ali kumasana amene timakupanga yanu share ma clips awo. Yes, nanena kuti iza baka disturb my day. Yeah, chifukwa sindikudziwa kuti anthu timaganiza mwantu wanji, and I don't know kuti ngati Malawi tikufuna kupanga transform koma ubongo wa anthu amene ali opakana transform kutsogoloko ndi awawa, ndi kuti we're in for more trouble kutsogoloko. Number one, ine ndimanena kuti olopaka khala kuti ndi akazanu akupsesa mtima cha mtundu wanji, kamuti apeza ena akutuluka nyumba mwanu then kutenga chikwanje kukhapa ndapha munthu then kumanena kuti nakwiya kwambiri sakana nditero. This wouldn't even make sense still. Mwapha munthu the solution ungonena tema nikayetu ngone asokana aiso ndakutuka nyumba mwanu amadani nyumba mwanga sibula kazana iye tudatuka nyumba mwanu. My point is ulia kuti abana sibakhala justification kuti munakuya mwantundu wanji. Pali njira zina zake zimene uthokochoku era sapathokochoka pa nyumba ndibwerabe ndikuyo utanthera ungonene hayi ndikunena zona zeni alamu athakoli aonene kumene apase license yasikungozi maestro. My point is ulia kuti ndikambe pawiri mmene mukuti zimachitikira kumachinkhama. Yes, akuti kumadutsa chigaimoto cha chinkuza mawu kuti achakwera sakuchoka boma ndilo mweri kodi ka slogan kaja nkamwano antama kamva kwawa ndinko wawo ndivomerezane nanu kunena kuti mwina nkutheka wina amene akamamva zoti boma ndilo mweri ndi munyengo zimene akudutsa mwina wagona nayo masiku atatu ndiye kuti chikuma kupa mkatimu akuti chani. So kwa ameneyo sakumota boma ndilo mweri, kwa ameneyo akumofuna achakwera pa 16 September atapakira zipita chifukwa akumva kuti lazuza. Now ameneso akupanga package
mautenga adziyang'ananso sensitivity yakudera fanta wizina umatokona kuti kunoko mmezi ilimu tita kupereka utenga muno bwina akulu kumata kuyinja even last kuona ndimene situation akupangira mu ndisinthe yes so ukamapita so kukhanga kuti kwapaka provoke it's something else so the packaging of the messages and andale asamalicheso number 2 reaction ya utenga yes do we have to stone and ena galimoto yao because takuya sakuzwa kuti fe ukona tinjara sakuzwa kuti fe katunda kuwera ndanga ngati waenda liso sokano musapiteko so ena liso sokano wanu kana sapita koma kuti mpaka na tiambe kuphwanyirana galimoto ndiye ndimaona ngati kuti amuluzi ndazi zawo ndo lipindu lake la multi-party democracy ndiye sili kugwira atu chifukwa tonsefa bwana sitingakhale IMCP tonse singakhala DPP name the parties that are here singakhala UTM tisiyana ndithu so IMCP amene akhulupirira MCP njabwino asiyana amene akhulupirira zawo amene akuti DPP ndebola apangenso amene zawo UDF bwa komano kunena kuti tipange zawo savage mene zachitikira kumachingawo izizi zopepera zopepera kwambiri and we shouldn't condemn this chifukwa ali bandalena amalakona zimenezi sakuzwa kuti anthu akwiyayi so what anthu akakuya ndezi zikhabana tizipweteka ndife amalawi dziko lindilathu ndilimozi lomwe tili nene chithina musalandilande microphone yes ndakhala ndikumanena mubwereza kunena kuti ino aezekelo ching'oma ndi timu yanu mukamayang'anira zinthu zinazi ku polisi no sopano kumakumwang'anira amene makamba homeland security makamba za mayola ndi timu yawo kunena kuti timanena mubwereza pano mukasirira ena osachita kanthu zakachitika izi kudzathamangira pena amanoto mukwisira chito how many times have we spoken kuti tamangana apanga zopusa za kumboys akhapa DPP wa nothing happened sada wamange khani generally inatha and then they claimed kuti anamanga amada ainalizwaje kulilongwe that wasn't even true ali kutiko uratu afuse pano makala kuti khani yawo ilipati sakuzani ati senator aone ba suspect samaonesa list yawo ana akenda akumkuyu ndi timu yawo kundilande uko ena anavula azimai IMCP bandilande ukakwera nani nakuti akulu these are thugs ngani mwatsekere ena atengere phunziro popeza tikumuyang'anira anthu sakutenga phunziro this will continue kubwera kundukuzani tikapanda kusamala tidulana malire ini mudzipanga campaign kwanu kumweko ifeso simfika kuno because zaidi yako kumwe IMCP would think kunena kuti atumina na DPP that's how they're going to conclude kapena atumina ndi chipani china chake chonea kuti kapena UDF body kumwera you understand so kupeza kuti tambogawana inu pakati kwanuko ifeti panga kuno nkhani ya mayankhulidwe yes pali mawu amati emotional intelligence nimuonanso ngati emotional intelligence yofuta ndimamvera msonkhano wa kuzomba wa UTM panabwera ndithu mtsogoleri wina amenepo akuti tatopa kuyika nkhalamba pa usogoleri ndiye ndimaganiza kuti pamene akunena tatopa kuyika nkhalamba athandiza ndani now mawu amenewo kundaleko nali mawu nena kuti anthu koma when you think about it utakhala kuti iweyo mtsogoleri wako nona ali 70 years ali 80 years ungalandire bwanji uthengawo muona kuti pali zinthu zina zonena kuti mwina mukaziyankhula munyengo ina ndi zinthu zoti you may be misunderstood and unfortunately menga tikunenera depending iso ndi kumene wapita chifukwa munthu zimene akunenazi munthu uzikhala pali mawu ena amati context specific munthu uzitha kukhala ndi nzeru zomaziwa mzimu wachiziwiso omaziwa kuti kuno ndili kuno nkwangoni ndikakamba zonyoza nyama zomanena kuti amwene anthu amadya nyama they're out of their mind vegetarian ndikuti utha kuyenda m'mikondo ufa so nthawi zina ndaleno pamene mukupita ku makampeni emotional intelligence njofunikira komanso mukamapita timatha kukhala ndika debriefing meeting timatha kukhala ndika meeting kumene tikupitako ngakhala mpingo zimene samachita kumene tikupitako nkwa chisilamu kumene koko bwanji tikayese kuti tisapakapenge mpaka motere kuti kabwere exactly you can be able to do that so ndikuona ngati nthawi zina andalewa amangoti wina aliyense amene kuoneka kuti ali ndi mulomo atha kuyankhula kamwa ndi brain malowera mosiyana kuti umamva
give you an example. Anthu ena kulonjeza kuti ateteza anzawo akuti usaope yanjanjani kuna iyeyo. You understand what I'm saying? Yes, exactly. Wakupempha ndani security. Number one, iweyo can you even protect yourself? You're failing to protect yourself. You were crying at one point. Guys, this is too much. Now you are. Can we please make sure we to kuyankula zo gwiliza. Antama komedwa. Yes, Antama komedwa. Tikala tikupita ku break, tikachokera ku break tipitilize ninkhani zina zimene tinazo mu program yathu ya lero yakuti kala ndikanpompo. Kwa amene mutsegula kumene wireless zanu komanso amene maonera program imeneyi ndi ya Hot Current. Program imene timabwera pano kuzayankhulapo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Now, pali nkhani iyi imene anthu akukambirana. Nkhani imeneyi ndi ya zaka za munthu amene akufuna kuyima pa udindo wa president. Pali nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi imene anthu akunena kuti kodi nchifukwa chani tinanena kuti munthu akhale president mdziko muno azikhala kuti wakwana zaka 35. Yet tikunena sotokha kuti munthu amene akhoza kuponya voti azikhala kuti wafika zaka 18. Kodi iweyo umatha kungosankha president koma iwe sungakhale president? That's the argument kwa amene ali mbali imene. Then pali ena amene akunena kuti kodi sitingayike malire kuti munthu amene wadusa zaka zakuti asamakhale president pazifukwa zokuti munthu yongwankulu kwambiri akuyenera kuti ayambe kupuma osati kumpasa ntchito zotopesa za president amene oso alipo ena. And nene kuyambira kunoko ma interest anthu amene wawa ngosiyana. Enawa akuyimira chinyamata. Awaso amene akuna kuti wina azidusa asamaduse zaka 80 akuti akuyimira chinyamata atifa yoti sitikupereka space kwa chinyamata. But you can tell who they are targeting. The timing. And the timing. And we have said here before. And I want you to remind you a classic example. Yes. There was one Secretary General who said kuti mukumane ndi president muzidusa mu office mwanga. I believe at that point sankaganiza kuti sikunatha za class Secretary General. Now he is not. He has to go through somebody. Another one. That probably might not, they are not in good books considering in the many idachitikira chisankoma whatever. So malamulo ena timaona ngati tikuwayikira anthu ena koma pama osazindikira kuti zakhala side iti yala mbo. This issue uchunga tiyambe ndinoyo. Mukuzona bwanji pali mbali sikudisi. Malawi ndo mvesa chisoni. And chimodzi chimene amapangisa kuti azimvesa chisoni mfanyonena kuti timasankha kuti zikhala anthu omvesa chisoni. We choose. Nkhani kuti tingoyiona ngati nkhani payokha sitifuna. Timafuna timake ndi kuipaka makaka azinthu zosiyana-siyana. For example, tikamakamba nkhani ya age kuyendesa udindo. Kodi ndizotheka kuti tonsefe tichose ma interest athu tingoyiona nkhaniyo ngati mene ilili. Pokonda Malawi ndiso golo lake kapena ayi. Muona kuti ayi ambiri fe tikamakamba nkhani imene timakhala kuti alowa kale mazoni athu ma safe zones and we are very defensive. That's why timalephera kuti tigwirizane zinthu za nzeru kumanga ndi kusogolera dziko lino. For me, two issues. Number one, amalawi tiyenera kusankha. Ngati tikufuna kuti tiendere, ngati tikukhulupirira kuti age imachita affect usogoleri, then tigwire chimene chitagwirizana. And ngati tikukhulupirira kuti age imachita affect usogoleri, tisasankhe mbali. Ngati tikunena kuti achinyama ngati kolowera ku president tikunena kuti tikeko zaka, it means kuti mukuvomereza kapena kuti mukukana kuti kapena muvomereza kuna kuti zaka zimachita affect to president. Therefore you must also accept kuti kuzaka kumapetoko mweneso tumike cap. Logical. Ngati mukunena kuti ayi tisaike zaka ngati pali minimum kuika to maximum. Exactly. Koma ngati mukunena kuti tentike open. Yes. After all, kodi ino mutatenga mwana wa zaka 5 or even mwana wa zaka 5 na afuna president. Ino mukamvota kuma ndufulo imi. People still chifuka is easy. No. Timafuna we are very hypocritical. Yes, I hear you. Ngati kuti za age tiziponye uko. Yes. Musaike poza kuti minimum, musaike poza kuti maximum. Koma ngati mukuti za uku iyai munthu zaka 30 ubongo makhala kuti suna khwime. Then muziweso kunena kuti ali panthu ena amene pa 90 years 80 years ubongo wawo makhala kuti uli mu dementia. Amakhala kunena kuti akwamba kuyiwala zinthu.
akwamba kugona pa mpando sangakhale pamalo amodzi nthawi yayitali because mwina so akuzonongera ma zinthu zosiyana so mukachita affect mukaona zimenezo zomuona kuti mwina zaka zija timayika limit. That's why muzaonanso kuti even retirement pa kampani pano inu ndine tinakhala meeting tikapanga debate kuti kodi pa times pa anthu tiziweruka zaka zingati nde inu ndine poti chaka ndi chimozi tinalimba limozi koma ndaona abe anthu ena kupanga kunjanjanja kuti kodi yenye mata inu akoti kaleti wali unati choke pano koma nkhani ndonena kuti let's accept kuti ngati tikunena kuti tipangeza age then sayangane mbali koma ngati kuti sayangane tisapange za age then don't put it there. Vuto a MCP mwatenga ichichi ngati mwayi wonena kuti mwakhomere adadi kuti asayime tisamachita ubisa. Yes, team imene kunena kuti age limit ikhale 8. Yes, they are trying to stop exactly kutalika kuti asapikisane. So aliponso ena amene akubisala kumabungwe nkupane kuti ndi mabungwe achinyamata koma we know alandira anthu 300 million bafuna muchule figayo 300 million kwacha anthu kuti athamange kuti adada asayime. Anthu akamapita ku parliament amapanga lobby zimene zikuziziwa and lobbying iyo tisimamkhala pakamwa masiku ano lobbying imakhala ndi phukuso imakhala ndi ndalama zache so tikudziwa zonena kuti alipo wina amene akupanga lobby kuti anthu akapita ku parliament akavotere kuti now ndikuchenjezeni na UDF a DPP you know nthawi zina zinthu zina zimatembenuka because nthawi yanunso zinalipo zinthu zina zimene inuyo munkagwisa ntchito majority yanu munkagwisa ntchito resources in government kufuna kupanga zinthu kuti parliament iziyendesa zinthu zanu. There was also a time like that panopo msaoneke ngatangero kungoti what we're saying is tenti sangane za makaka tenti yangane za ziko lathu. What is in the best interest of this country? Siku mkwambiri ndikuona msuku mfuna mulowepo they have about 300 million. Yes, for mulango yes abana and by the way yes Malawi Law Society yes ikunena kuti the constitutional gap palibepo for you to change pamena makhale gap which we must agree kuti there is a gap. So far there isn't any gap that we are trying to address. sikulina ndabwera pano ndikamba za abusa ojia mukumbukira Yes, azibusa ojia majekita chilendo ankati musafuse kwenda tokera kuti masiye so leaders ena akangotsekula pakama umazo kuti rubbish rubbish kodi ya 71 anakumana ndadadi wandatiso lesiyani kaimene asinodena kwakana watuka 300 million kwa chaina imene apita kwa ma CSOs ena achitenge chimene chija chipite ku parliament kuti ukadziwe kunena kuti ndizopepera the names menya galu kuti uziwe kuti mbuyo wake ndi ndani muti olopoka mutu awawa ungaganize izizi you see kuti they are very sharp as persons komano pabwera 300 million waja motivation at a time imene Malawi akupanga struggle mmene tukhaliramo some people ata kuma masewelesa 300 million waja then ofani nene kuti akulu as it is kulibe ineyo scientifically kuto muntu akhakuti ali nzaka zochepa ndiye performance imakhala kuti ndi yabwino we have seen presidents across the world in Africa even here in Malawi onena kuti ali nzaka zabwino zotsikirako koma have they performed upeza kuti mwina zero atoka mtundu wankulu kunjako kaya kuno mwina wapanga perform ndingopempha kunena kuti ngati a DPP akunena kuti ife tena ngwachikulire imweyo asiye ni ngwawo IMCP ngati wano alo chinyamata ndachakwera go for yours mudzika ngwauza masapota anu musavulira mthalika at DPP you will not convince them no matter how much you want to talk about anapanga wawo kuti ndamthalika so izizizi zomanero tioneka ndalama tapatse abana tungo ta nthawi yathu pachabe ngati mayikhulupirira kuti ife tapanga bwino kapena ko opposition ko takutumikira bwino anthu atikhulupirira chifukwa chake pamayima anthu kuti anthu asankhe asakheokha somakulana asakayimezi pali ngozi wanda. Yes, I do not want a scenario ya Mozambique imagine izotsatira ndziwa munomwe alipo anthu ena amakhulupirira kuti ife wathu ndichakwera no matter what. allow them respect them. Ndalipo anthu ena amene akukhulupirira kuti come September 16 amuthalika athu awina kapena kabambe athu awina amene also ndiwo. The moment you try to throw spanners kuti wathu asaime wawo asaime abwana mukuputa nkhondo ndziko.
Malawi imene ali pakadali pano. Let's not bring in my issues that are to poira to do mobile political unrest in this country. Yes. We are already on fire. Ndimavuto ambiri ndziko muno. Komanso mwina kungonenanso kuna kuti ngati mbali mozi ya strategy itakhala kuti ndi strategy yanu akuboma mwina timing ndifuna ndiyankhule maulemu kwambiri kuti nkhani ya timing mwina yakuvutirani chifukwa munakhala kuti chinthu chimwina mwachibweresa nthawi ina before ya koma kuchibweresa mchaka cha chisankho Adzona kana paka pali ndikupasana chisankho Koma zabwerapo tikumbuyo. Zimalepherapo. Zimalephera ndithu. It was Timadian falling flat on its nose. Yeah. Now they are trying, they continue to try kuti ibwerebe ndithu. Yes, mali mafani ku Zambia. Yes. Ku Zambia churches kwavuta so tumwe. Ku Zambia kuli mgwirizano. Ati tonse zina la minyama lija. Timakhala ngati makoperana aku Zambia na Malawi. Ngati nyama ya kumalawi. Ndife zimene nkanena sikuna ma former president afuna so kuima. Kuli Mai Joyce Banda, kuli Mutharika. Ukonso alungu ayi kalungu afuna kuima. Akwakhyakhyaso. Ndiye ali mukoti ndana meya chigamulo kukoti pa. Kuti awasanga tani sanga imi. Yes. Koma ndiye tosala sija balalika. Koma chisankho chawo si cha 2025. Chisankho chawo cha 2026. So what I'm saying is nthawi zina mkamapanga in terms of strategy, yeah? Mmatha kupangira kutali. The fact that you have been failing before means you strategy yanu yopena pake. Mina sinali, mina sana million nakabela nthawi imene yoyo. Mina nakalowa. Koma pano over the timing. Even when aliyense atangweyiona aona kuti ayi ndekuti mukhangati muli ndi chipongwe chimene mufuna kupanga anzanu komanso mwapasa political mileage yonena kuti ndekuti mukwaopa. Yes. So ngati Mutharika simukwaopa leave him, flow him down. Flow him down. You know, aoneseni zimene ankalephera, aoneseni zanu zimene mwachita bwino, and allow Amalawi kutakasankhe. Beat him hands down. Aime apo pa. Aime tulusani wanu. Mutharika adapanga interview to Brian Batamba. Akataka kuti akambaza age limits. They know kuti if I'm going to be the ring, so Mutharika still believes that. Ngwapasa mangolomera. Exactly. Pela bako mampasa muntu sopeta force college. Atagwetsa. Ngati simu kumopa. Yes. Takaruna kuti. Pala Mutharika kama kambaza ife. Yes. Will not dignify them. Will not even mention them. Ngati mukona Mutharika panopa. Asieni. Kuti uone ma comments amene akubwera pa anyamalati mabando, ati mabando. Tukwana, mukuyamikira MCP zimazoona izi. Koma tibenta njovu kamaenda chief. Simadadaula gala kama uwa. Agalu mawa kuda say I'm an elephant, you are a dog. So you back as a dog. Continue to back, my friend. But Stay in your lane. Stay in your lane. Ngati TPP amakazopoita, timane kuti zizopoita. Yes. MCP amakazopoita, bwino tuombera so much. Yes. That's how it's supposed to be. Exactly. Osaopa ya mamuna zako mpajuno malinga utakwera. Mukakumaja wako pa tulusani asanke. Fair and square. Exactly. Ndiyeno tili pankhani yomwe msamsanga pakumaza mvekaso kuti parliament ufuna itaunikaso 50% plus 1 despite kuti court Supreme Court of Appeal idati pasa definition ya 50% plus 1 pali malingaliro kuti titabwereraso ku first past the post bridge daiwolokera netu ufuna tiwoche kuti wina sazawolokeso bridge ngati mene. How do you react to that even thinking yokuti some people also want us to again define what is majority? Hypocrisy. Mawakend hypocrisy. Hypocrisy nena kuti iweyo unagwisa ntchito chinthu chomwecho kutulowe mboma. Ndiwo ona kuti hey cheapest advantage labor. Nzangaye. Maje sali ku tentani tawochani chinthuchi. At the end of the day ndi integrity chifuka chinthu chimodzi chimene MCP manena ni nkhani ya integrity. Yeah. So high five moja mwa integrity. So if you talk about integrity ndi khaidwe lake limene lili muona kuti anthu asiya kulemekezani kuti sinduna anthu a integrity. Once more ndinamva apo tena anthu a MCP yakunena kuti ife tithakuima tokha
ndikudusa samatero ndiye tifuna apase mwayi oti azapange zimenezo pa 16 September azaime okha taonanso akabambe akumanena kuti tizaima tokha tifunanso akabambe tizapase mwayi kuti azaime kanda amene aliyense akuti afuna azaima yekha amayi akuti afuna azaima payokha zaimeni congratulations chimene chizakuchitikireni kumeneko tizaone limodzi tizakambirana but for now good luck kaimeni nokha chabwino tisunthepo pamene popite ku nkhani yathu yosirizira koma anthu amatikumbusa tinkakamba za SKC Foundation timaona ngati mukupita kwa nthawi maybe sitingakhaleso relevant koma the issue was kuti padali kuona mosiyana ndi foundation imene kuti zidali zofunikira kuti UTM asapite kodi mai chilima madandaulabe kuti khangati mayankhwena palibepo boma libwere bwanje nanga president adayankha bwanje musona adakhuzapo ngati zimezozo. I think those were some of the issues maybe for now tizisiye choncho but you never know so goloko mwina zikhozo zatuka but nkhani yathu yomaliza ni nkhani ya mafuta tinene pano kuti mafuta akupezeka akupezeka petrol ndi diesel akupezeka pamaza khala pena pake kamphekesera anthu amazapezeka kuti uona ti magamoto tufuna tiyambe maqueue kena katasiya whatever you're doing tini mafuta ndi diesel. However, people are still paying attention to my trends amina kuchitika tidanena kuti tufuna tisiye kugula kwa madobadoba chifukwa choti madobadoba mafuta awo ndodola nde boma la Malawi lizigula ku maboma amene ali ndi mafuta ma gulf countries acha government to government kumalawi kunoko malingana ndi chikalata chimene adalemba unduna woona za mafuta migodi not migodi mafuta ndi mphamvu adanena kuti NOCMA ndio mwayisankha kukhala government agent kuti NOCMAyo ndio mwezikambirana ndi manokuma anzawo if you want to understand it better amaikwe now because NOCMA ndi company ya boma kuti zikambirana umene koko ndikupanga koma no katikatimu ndi muli chipwirikiti cha zinthu zimene zikuchitika because pali government to government ndi United Arab Emirates UAE then government to government ndi Kenya. Now kuti zinthu zimwina ziyende bwino malingana ndi kuona kwa president adaganiza kuti pakhale ma committee ndi pali ma committee atatu pali coordinating committee kumene kuli nduna ndi ma officials ena kumene I think even SPC ali kumeneko then kuli technical committee kumene kuli ma company achinamerawo NOCMA chanchana ali kumeneko then kuli advisory committee more or less like private kumene kuli achina chair zakawalala kula achina Ben Wanda achina Helen Buluma ndazi zawo ali kwa advisory committee ngati ma committee atatu amene akhaiba modzi nkuthandiza kuti kodi za mafuta zitipanga bwanji imene yatsitsa zaye kuti njovu ichoke mnyanga ndiyo kuti mu December a president anapita ku United Arab Emirates chimozi mwa chinthu chimene amata ukapanga kumeneko uzi ukakambirana nkhani ya government to government fuel deals whether that happened or not we can't independently verify kuti di zinakumana akana kumana di kukambirana di yes we can't independently verify what we got as a report was a president anatuza kuti kubwera anthu ena amene azamalizise kupanga technical issues kuti mgwirizano umene utani upangike vuto onolili pa anthu amene wawa chifukwa choti meeting yoyambayo idali kale ndi zinthu zina zimene anthu amati kuti anthu andati amene amakumana nawo kumene kokwe kutatauza kuti second meeting iyo ngati anthu amene amakumana nawo sadalidi anthu amene atakumane nawo ndoti padali munthu wina amene amaponza katimu kena kake nkumapinda president ngati akumana ndi anthu amene akuganiza akumana nawo asala amenewo nde kunabwerano anthu amene wawa azithuzi tinawo maina out now director of work out are these government officials from United Arab Emirates or these are private traders these are private people that are coming here ngati ma private kukusankula pamenepo pamene pali nkhani ngati pali anthu ena amene akumapanga create anthu nkumana kuti anthu awa ndamene ukambira nawo ziko to ziko yet anthu amene si amene wo what are we doing and for me is the president aware that anthu amene asankha muchibwe because anthu amene akupanga zizi akuchokera mu makomiti atatu awo ndamene akuchita create these people for their own personal interest what are we doing ochunga by the way lelo tinali modzi kumaliro and anthu mukakhala kumaliro anthu amakamba zinthu zambiri
makazi bambo tikakhala kuseliko timakambakaniza ndale za mpira ndi zina zoterozo amuna ndazimayi amene amakhala nyumba munkumalira kumazi bambo amakamba zinthu zambiri sikuti timakhala sole timakhala sosole koma mwina makhala somwayi onena kuti tikukambirako mwina zinthu zakukhosi zokhuza ndi moyo wathu wa dziko lino ndiye munthu wina wamkulu ndithu amandifotokozera kuti do you know kunena kuti mafuta panopo mmene zilili zikuoneka ngati zayenda koma if we are not careful tikubwereraso komwe kuja sindipereka information imene andipasa directly chifukwa nditakuchita cause public panic so I would rather not koma it was not a good one now for me kamugwirizana nani kasimugwirizana nani koma I think kukonza makomiti atatu okuti aphike nsima imodzi kwa ine ndivuto chifukwa komiti nali yonse ikuzionesa ngati kuti ifuna ioneke dolo even zo organizera kuti akubazo titazika pambali koma the mere fact kuti there is a technical committee ya wandalewa ina akuziona kuti ifendo odziwa ophunzira the technocrats ena akuziona kuti iwo nde independent more trustworthy at the end of the day no semfuna mpange chinthu chimodzi ine ndikuona ngati kuti the fact that amanena kuti too many cooks amaunongaso zophika yamchingereza amatero so for me I think we cannot afford to have this anthu achuluka komanso anthuwo akudya ma allowance sikuti angokhala mmakomitiwo amadya ma allowance number 1 number 2 zinthuzi vuto lake tisamanene mobisa zimalowa kuti ndipindulapo chani chifukwa sinakakhala kuti is purely about kuthandiza dziko langa and I believe my solution yawabweza tachitika kale the reason why anthu amafuna kuti azere mwa iwo kumbukirani anthu amene amapereka mafuta aja nawonso ndi anthu a business akunja iwo aja they are not ndi anthu oti ndi amakobiri ochuluka for them kunena kuti $100,000 is nothing for them ndi amapanga dango nangasa kulimbira na business ndi amanena tikupasani chakuti tipasani ife business kuseli kutipasana chakuti nchifukwa chake kumbuyo kuti nakamba nako kuno kumalawi timalolera kugula mafuta odula which is what we are doing by the way madiro amene tikunena kuti government to government akuoneka kuti they are more expensive than kumene magula kwa middlemen why then what are we doing what's the point why are we changing chifukwa chimene timafuna zinthu zodula nchifukwa chonena kuti amakhala kuti achita factor in china chake cholowa mthumba mwa iwowo ndi inuyo ndi chifukwa zinthu zimakwera tikudziwa tinakakhala kunena kuti all we care about is Malawi tinakhala chimene tikuganizira ndifuna kuthandiza dziko lathu mitengo ya mafuta imene tikugula sitinakalola palibe munthu amene angakonde dziko lake amene angamanena takugula ni chodula there's no way you people tikuchita an advice ngati mukuonera program we can you love your country for once chonde mimba zanuzo matumba anuwo muzasandrama mpaka liti and at the expense of poor people mafuna kuti anthu azima maqueue inuyo ku bank account kwanu ndikumamaliza nyumba zanu za 3-4 stories mamva bwanji tamachitani ndithu chisoni muzichita manyazi komanso muzikhala ndi umunthu kumazibweza nkumanena kuti ayi tipange zokomera Malawi because all this complication is simply because there's personal interest before in front of national interest. A president momwe amanena kuti can we change kuchoka kumadobadoba tipite ku government the thinking is kuti tikhoza kupulumutsa ndalama tikamagula boma to boma tikhoza kupanga negotiate good deals azitipasa nthawi ya Italy yokwanira tisanalipire pamene tikuthamanga kuyangana forex anthu ena atengerapo mwaya as I'm talking to you now there is a letter that we have seen ikuchita propose kuti can we be buying from March to December under interim which is more or less like an emergency. Why are you giving it up to December? Are you saying we cannot fast track in my discussions that the government to government is going to give us value? If it's going to justify why and trust, you cannot go back to the president and say, Your Excellency, I think immediately we've just realized we are paying double. Now, and hold so uba. 7 Arakauti or some committee Mamuja. No saba. Fine and good. Koma Mamuja Manage, Akuba, Atambrali. I mean, they'll do everything possible, even to hide some information from the president. As long as they are fattening their pockets. It's fine. My only worry is Kuti.
chithupsa ichichichi chituluka tsikulira nthawi yachisankho etu and then the president amene was trusted you imeneyo anthu ali makuzi akuvota mawa anthu azanjani zachakwera that time ndi boma lawo so tinali namubwereza pano kwina kuti anthu ena amene a president akwakhulupirira there are people the president must not trust even an inch unfortunately the amona kantu ochenjera ndakuphama lilime bwana we followed the people that came is one mmoza amene akuoneka kuti kungwatola ena of their private sector people you brought them as officials aboma akuzakambirana government to government deal. Who is doing this? Who are they fooling? Who is doing this? There must be someone. And they think they are clever. Who will not find out? Nani awareness kuti adisa information in already panicking. When you don't in already panicking. Amenepo ndepa siriziro problem yathu. Ifeyo ndifantu ife timafunisisa tizibwera pano koma pena provocation njani. Indeed. Guys, you provoke us. No. You provoke us. You think kuti niyo mukoza kumabwelesa anthu aboza mana mati ano ma officials na government officials maza kambirana ndi anthu kunoko and nkumaika pa list pake akomana ndi vice president akoma azika auza zinthu these are private people that are coming here and guys for what first mango bwera pano tungu yankhula za wina uso ndule timango gwira kwa mako koma inuyo inu mukuonera inu akudziwa tukamba zuri zoona akudziwa awa ndiye amsukulusi awa na mapang'ombe ile ndevu zamwayi ziko lathu timalikonda inunso likondeni